Kumai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 64. Señor, reskatá bo pueblo for di gara di enemigu. O Dios, dikon Bo a bandoná nos pa semper? Dikon bo ira ta kima kontra bo karnénan, bo rebaño? Kòrda riba bo komunidat ku bo a gana ántes ayá, e tribu ku bo a reskatá pa el a bira bo mes propiedat. Kòrda riba seru di Sion, kaminda bo tabata biba. Bai bo mira e ruinanan fatal, henter tèmpel destruí pa enemigu. Bo enemigunan a grita viktoria meimei di bo lugá sagrado. Aya nan a planta nan banderanan komo señalnan bon visibel. Ta manera nan a zuai nan machete i a kap den un mondi será. Tur relieve nan a kibra na wèrki, ku gòlpinan di hacha i mukel. Nan a pega bo tèmpel na kandela, a profaná i basha abou kas di bo nòmber. Nan ker a kaba ku nos tur den un kabá. Tur kas di Dios den paisnan a kima. No tin señal di Dios pa nos. Ningun profeta no a keda. Niun di nos no sa te ki dia. O Dios, kuantu tempu mas e opresor ei lo sigui bochorná bo? Akaso e enemigu por keda profaná bo nòmber sin fin? Dikon bo no ta saka bo man, bo ta skonde bo man drechi trai bo lomba? Pero Dios, fo'i prinsipio bo ta mi Rei, ku ta salba hende rònt mundu. Ku bo forsa bo a sples laman na dos, bo a kibra kabes di dragonnan di laman, b'a machiká kabesnan di Leviatan i dun'é pa kuminda na tribon. B'a laga fuente i riu brota. B'a seka riunan ku semper sa tin awa. Dia ta di bo, anochi ta di bo. Ta bo ta esun ku a duna luna i solo nan lugá. Bo a fiha tur frontera di mundu. Tempu di friu i di kalor ta bo trabou. Kòrda bon, Señor, enemigu ta hari bo, un pueblo bobo ta ultrahá bo nòmber. No laga bo palomba pa falki, ni keda sin kòrda nunka mas bida di bo yunan den miseria. Konsiderá bo aliansa, pasobra tin hopi lugá skur den pais kaminda ta yen di violensha. No laga hende oprimí bai ku kara brongosá. Pobernan i hende sin derecho mare nan por alabá bo nòmber. Lanta, defendé bo kaso, Dios. Ripará ku hende sin sintí ta sigui ofendé bo henter dia. No lubidá gritu mahos di bo enemigunan, e rabiamentu semper mas pisá di esnan ku ta lanta kontra bo. Un súplika di kurason pa esnan kurason afligí ku ta pidi Dios pa gara nan pa di e reskatá nan for di e gara di enemigu. Kuantu bia nos bida tambe ta den e gara di e enemigu? Pues e salmo aki ta un salmo asina poderoso pa nos pidi Dios rekordá lokual ku bo a hasi. Semper bo ta un Dios ku ta salba. Salba mi alma, salba mi bida, salba mi matrimonio, salba mi famia, salba mi yunan, Salba mi kasá, salba mi koleganan na trabou, salba mi amistatnan, salba e kosnan ku tin di ta ta di gran balor, salba e hende. I asina nos por keda pidi Dios, pidi Dios den orashon pa medio di e salmo aki pa reskatá nos. Reskatá nos for di influenshanan djafó. Kòrsou mester di bo, Señor. Reskatá nos. Nos tin hopi influensha di mundu. Muchanan ta bai studia ta bini ku pensamentunan nobo. Hendenan ta wak televishon, nan ta hinka den nan mente pensamentunan otro. Tur ta pensamentunan ku ta desviá nos for di Dios. I tin otro kosnan ku ta bai bira prioridat popular i ta bai tuma lugá di Dios. Ta p'esei e salmo aki ta un salmo di sklamamentu, un salmo di gran poder pa nos por pidi Dios p'e reskatá e pueblo di Kòrsou for di gara di enemigu. Reskatá mi famia, bo famia, di e gara di enemigu. Reskatá mi bida, bo bida, di e gara di e enemigu. Reskatá nos yunan, nos pareha, di e gara di enemigu. Reskatá nos amistatnan, nos mayornan, tur hende ku nos konosé, ku nos ke bon, for di gara di nos enemigunan. Have fun with the journey.